Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, nama saya Nur Syahira binti Irwan daripada Sekolah Kebangsaan Balung Tawau ingin menyampaikan sinopsis tentang cerita Si Tanggang. Si Tanggang dilahirkan dalam kalangan orang yang miskin yang tinggal di pinggir hutan. Ada yang kata mereka daripada keluarga orang asli. Si Tanggal dan Si Daruma merupakan ibu bapa kepada Si Tanggang. Mereka hidup sebagai nelayan di pinggir pantai. Tanggang merupakan seorang kanak-kanak yang bercita-cita tinggi. Dia selalu berkhayal akan menjadi kaya dan terkenal. Akan tetapi, dengan keadaan hidupnya yang serba kekurangan dan ketiadaan peluang telah menjadi penghalang kepada cita-citanya. Apabila Si Tanggang masuk ke alam remaja, dia melihat sebuah kapal besar di muara sungai yang berhampiran dengan rumahnya. Si Tanggang pun mencoba nasib. Dia berjumpa dengan nakoda kapal itu dan meminta untuk menjadikan dia sebagai anak kapalnya. Walaupun Si Talang dan Si Daruma berat untuk melepaskan Si Tanggang dengan mengikuti nakoda kapal itu, tetapi mereka mengalah karena Si Tanggang pernah berjanji dia akan pulang apabila menjadi kaya. Pada mulanya, nakoda kapal itu berasa sangsi akan Si Tanggang, tetapi beliau bersetuju apabila melihat Si Tanggang bersampan ketika menuju ke kapal mereka. Tapi ada pula cerita bahwa Si Tanggang telah dibawa oleh nakoda kapal itu pergi ke negeri lain. Anak muda ini, Si Tanggang, sangat rajin, pintar, serta pandai menyesuaikan diri dengan orang yang baru dia kenali. Si Tanggang menurut sahaja perintah nakoda kapal itu. Nakoda kapal itu sangat suka karena Si Tanggang rajin bekerja. Lalu Si Tanggang pun telah nakoda kapal itu. Apabila nakoda kapal itu menjadi uzur, Si Tanggang telah dilantik sebagai nakoda kapal yang baharu. Dia dipanggil sebagai nakoda Tanggang. Si Tanggang mempunyai kecekapan dalam berniaga sehingga sampai ke telinga sultan dan memanggilnya ke istana. Tidak lama selepas itu, Si Tanggang dikawinkan dengan anak raja. Menurut riwayat, dia dikawinkan dengan 3 orang anak raja, dan istri yang ketiga pula adalah seorang putri raja. Pada suatu hari, Si Tanggang membawa ketiga-tiga istrinya berjalan ke suatu tempat. Tanpa disadari, dia tersinggah di tempat asal-usulnya di mana dia dilahirkan. Dipendekkan cerita, ibu bapanya yang sudah lama tidak menemui Si Tanggang telah mendapat kabar tentang saudagar kaya telah kembali ke kampung ini. Dia mendengar bahwa ciri-ciri yang disebutkan oleh orang kampung itu adalah anaknya. Setelah pasti itulah anak mereka, ibunya pun membawakan makanan yang disukainya pada waktu kecil dahulu. Sebenarnya, Si Tanggang sadar bahwa ibu bapa yang datang ke kapal mereka itu ialah ibu bapa kepada Si Tanggang. Tetapi Si Tanggang malu untuk mengaku itu adalah ibu bapanya karena ibu bapanya pada waktu itu kelihatan sangat daif. Dia malu mengaku itu adalah ibu bapanya, apalagi untuk mengaku di depan para istrinya yang cantik, rupawan dan bangsawan. Apapun, menurut cerita, istrinya yang ketiga itu telah menyuruh Si Tanggang untuk menerima kedua ibu bapanya itu. Apa salahnya menerima ibu bapa kandung kita sendiri, walaupun mereka kelihatan buruk? Rupa-rupanya kata-kata ini telah membuat Si Tanggang malu dan merasa tersinggung. Beliau mula mengeluarkan kata-kata kesat kepada ibu bapa mereka yang datang ke kapal mereka. Dia pun lantas menyuruh kedua orang tua itu untuk pergi daripada kapal itu. Dalam keadaan hati yang dulu dihina, dan begitulah si ibu terus mendatangan kepada Ilahi dan terus berdoa. Kalau betullah pemuda yang ada di hadapannya adalah Si Tanggang yang pernah dilahirkan 9 bulan, maka buktikanlah dengan menukarkan segalanya dengan menjadi batu. Dengan petir yang berdentung kuat dan angin yang kencang telah membuat kapal itu terumbang-ambing dengan air ombak yang bergelora. Ketika itulah Si Tanggang sadar dan merasa kesal. Dia sadar bahwa Tuhan telah memakbulkan doa ibunya.
Dia rela menerima balasannya itu karena telah menderhaka dengan ibu bapanya. Dia berteriak kepada ibunya dan meminta ampun. Akan tetapi penyesalannya sudah tidak berguna lagi. Kapalnya pecah akibat dipukul dengan ombak yang kuat. Apabila ribut sudah reda, si Tanggang, istrinya, kapalnya, dan anak-anak kapalnya telah menjadi batu. Sekian sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.